Molweni bhotani lotshani tumela ngithobela sanibonani zidwesha nezidweshakazi. I come bearing gifts. Bearing grief. Oh my goodness. As ban prophet unknown. But I come bearing gifts, guys. As you know, once in a while, I'm bringing 3 products to my product line. Ugeliswa. Diniphetele igwada. Ningayijongi iminwe le emibi bendikhanda amayeza. Ndiniphethele isiqhumiso, ndiniphethele i-cleansing spray. Ndizanixelela nga-each one. Ii-products enizaziyo zikaGeliswa, ndinesifutho like restoration, isifutho sentlahla, ndinesifutho oral cleansing, isifutho sesichitho umgqwaliso, ndibe ne-shower gel oral cleansing, ndibe ne-shower gel like restoration, ndibe nothuthu sabu holy ash, ndithi luthuthu lezimanga, ndibe ne-bath salt. So in addition now, I've come up with products that I feel are beautiful to have. You understand? Neat, something you can take with you anywhere. Ndiyanazi intoba ningabantu abantloni, uyayiva, because kuyathethwa ngabantu, abantu bayathetha ngabantu. So we try and be discreet kwezinye izinto, because wow, sesaqhela intoba izinto esizenzayo xa zisenziwa sithi bantu bamnyama zizinto ezimdaka. Makhe sithethe ke ngezi products quickly. Ndithela igwada eli container, ungayinaki i-container, but what is inside is what is more important. Yabo? Ndazi noba ndizawubona kakuhle na. But inside this tin, ndinemithi edityanisiweyo yokugwada. Literally, ligwada eli. Ndidibanise igwada. Obviously, ndali-infuser with certain essential oils, so that izo-inhaleka. So basically, it's a herbal inhaler le. It's meant to ukuvula imithambo xa unentloko eqaqambayo. It's meant to ukuvula imithambo xa une-fever as well. It's also meant to, relax. You understand? Njengoba abantu abatshaya isneif umzekelo, na same effect as isneif in terms of ukukhulula nje imithambo yakho from head to toe. Uyayibona la feeling, and isitshaya isneif, but bathi abantu bakhona xa usitshayile imithambo yakho kuthi umzimba basically uyotsho ezinzwaneni. Uyayiva ke ngoku? This does that as well. Uthatha ngodontsa nje ubeka phezu empumlweni. Uyayiva? It's nice and clean. Ayonto uzawube uvuthulula ifuna ilaphu. You understand? It's an inhaler, but uyagwada at the same time. You understand? Ngezigwadiso esiziqhelileyo thina. You understand? Ndim ke uyaziyo into yoba ufaka ntoni kwigwada ukuze umntu aphile. You understand? Masisiyeke isiqhumiso makhe size apha. These are cleansing spray, guys. Yabo? It's meant to ba in your space, ofisini yakho, endlini yakho, in your room. Xa kukho umuntu ozayo uqonda uba awumqondi kakuhle, you're going to have a meeting, you understand, abantu baphethe izinto zabo, just spray around. You understand? Olwaa hlobo uspraya ngalo, yabo, olwaa hlobo uspraya ngalo ngumthi lo, kudityaniswe imithi apha, uyayibona? But so that kaloku ikwazi ufakeka nasepesini. You understand? Ingabi into othi xa uyikhupha abantu bazibuza uba hayibo sekutheni ngoku, uyabona ndifike etsutsuza sana, into ezingaqondakaliyo phayana unonkwenkwezi, I wonder ibiyintoni. Uyayibona laa nto? It's nice and small, portable. Uyayifaka epesini, uyayifaka edeskini yakho. It's either uspray abantu bengena, uphinde uspray xa bephuma, to cleanse your space. You understand? Abantu baneento zabo, ungasindwa zizinto zabantu, ungabethwa zizithunzi zabantu. Ndibe ke ngoku nesiqhumiso, nasi isiqhumiso. Uyayiva? It's a mixture of iinyamazana.
ziinyamazane ngamaxolo athile, amakhubalo athile, namathambo ezilwanyana ezithile. Mna ke umntu uyazi into yoba kukhandwa kanjani, kukhandwa ntoni, kudityaniswa ntoni xa kusiliwa imimoya. You understand? Ndiyayazi into endiyifakayo. You understand? It's very easy guys nokuyi-aplaya yonke le nto lena. Mna ndizamela nina ubomi obulula, yabona? Usebenzisa ilahle eli basically eli labantwana benu xa betshaya ezaa hooker ntontoni payipu zabo, yebo. Layita ilahle lakho, wawugqiba uthi swesweswe phezu kweli lahle isiqhumiso sakho, yebo. John, look at that. Iyabonakala? Lilahle sisiqhumiso. Uyabona sekuqhuma already. Akhange ube ubasa phandle uzofumana amalahle. You get me? You don't need to get a 2-burner or ezazitovu o-1 burner. Uyayiva ke ngoku? You just get nanga la malahle, siyawazi la malahle. They come in these shiny packets. Yabo? Abantwana benu mani banazo ezi zinto. Bakhangela phaa ezirumini zabo. Xa betshaya ezaa nto phaa eCubana, cela phaa emntaneni. So sisiqhumiso silwa imimoya. Ungabeka ilahle eliyi-1 in your room okanye all rooms, uyabona, igumbi negumbi, nasepasejini nakwi-living lounge. You understand? Your living space. Beka amalahle phayana, alayitwe aziqhumele until they are ash. Eli lahle liyaqhuma until it's ashy. You understand?